Arambai News Guwahati da Manipuri Pao tabiriba singbu ihan hanba maktada chingangbam Sujitarani khurumjari hojik ngasigi samlapa mariba pau sing lobirasi. Assam da COVID-19 ge apunba confirm case masing lising yangkhai ga chamri nifumanga sukre masigi manungda lising kuntra manga ga chanipan mafutarani thoina naba phakre lising tara mari ga chamri kumapan na active oiri ngasi nongna mioi manga amasu laikanaba ngamdana leikidabadagi apunba leikidabagi masing chamaga kuntaruk sukre ngasi laikanaba ngamdana leikidraba mioi manga asigi manungda Karimganj dagi ani Dribugarh dagi ama Tinsukia dagi ama amasung Guwahati Kamrup Metro dagi amane makhoi chahi yangkhai dagi na humbudra taret fawgi manungda leiba mioi singni Kasar Lakipur Bazar gi UBI Bank leiriba Ward number 1 da yum amagi mioi manga positive oirakpadagi yum asigi akoibada leiba mafam sing containment zone oina lauthokre Bengali imung ni UBI da hana cashier oiramba mioi amagi imung dani hairi panba yai Manipuri singna mapungoina khundariba Lakipur da Manipuri miyamna mapungoina changnariba UBI Bank asigi assistant manager so hojik COVID-19 positive oikrabani Assam da COVID nabagi masing yam khalakpaga loinana Delhi dagi hena Assam da COVID na nabadagi laying bagi masing na heli mato sumna state asida positive oibagi chang hengalakli basi tasengna di test obagi chang su yamna hengalakpadagi ni haukiba numit nini khaktada state asida punna test lakh amaga lising tarani pan chaniga kuntaruk tauki masigi manungda lising mangaga chama humbudra positive oiba thengnakhi panba yai Guwahati da COVID hotspot oiriba adugi sumathakta khwaidagi chawba kaithil oibana COVID kalan thengnaba wariba Fancy Bazar da haukiba numit humni rapid antigen test tauki masigi manungda dukan mapu dukan phambasing amadi atai lalonba lisingamaga chahumuk test tawbada positive case amata phangkhidre masimak Guwahati da COVID ki phibam laksin bangambagi achawba thonab ama pibani Assam da positive oibagi chang asi chada 3.9 hantharakre Sonitpur district ki Thelamara amadi Dhekiajuli da ngarang numidang pung 10 dagi matam kaktana curfew thamkre Ram Mandir sabaga mari lenana chatkiba Bajrang Dal gi mathakta kahenba mioi kharana attack torokpadagi rally chatliba mioi sing asok apan nangbatanatana gari amadi motorcycle kayasu amangata thoganki Phibam yangsinba chatkiba DC gi gari da fawba attack toraki hairi Rally da khut tharakiba sing adugi manungda chingnaningai oiba nagrik singsu yawi hairi thogdoga sigi matang da thijinaba CM na DGP da khanghankhre Chairaga sida ngasi su amuk Dhekiajuli da lai khurumba lakpa bhakta singda khut tharakpadagi hingsagi thogdok thokre hairi phibam asida Dhekiajuli da armina flag march chatuna phibam laksinaba kanna hotnari Assam da Manipuri singna hauriba longi iho asibu thogatladuna Kharani mamangda Assam gi CM Sarvanand Sonowal, Education Minister Himanta Biswa Sarma amadi Manipur gi CM N Birenda wakatche pisin khrabagi matung ngasi su Manipur gi saite ga mari lenaba Imphal da base oiba lup mangana Prime Minister Narendra Modi da wakatche amasu pisankhre Assam gi Selection Committee natraga Assam Public Service Commission APSC na loba sarkar gi thabak hapagi parikha singda Manipuri lon basu language of examination oina yauhan binabagi Assam sarkar da advice tobinaba Prime Minister da haijakre mato sumna wakat asi thabakta onthok bidrabadi Assam sarkar na kaurakpa thabak singda Manipuri amatana parikha thabagi khudongchaba phangdabata natana sarkar gi thabak amata phanglaroi Haina Manipuri Sahitya Parisad Imphal gi President IS Kangjam Writers Forum Imphal gi President Kaisam Priyokumar Singh Naharol Sahitya Premi Samiti Imphal gi President L Upendra Sharma Manipuri Literary Society Imphal gi President SS Pralhad Sharma amasung Asailup Imphal gi President Dilip Mayengbamna punna sahi tawduna Prime Minister da haijakre Manipuri Sahitya Parisad Meghalaya nasu Manipuri lonbu Assamda Assamese, Bengali amadi Boro longumna Associate Official Language oina yauhan binaba Assam gi CM Sarvanand Sonowal da wakatche ama pisankre Manipuri lonbu Assam Sarkar gi Associate Official Language oihandaba asina Manipuri londa tamlakpa mahiroi sing khudong chadaba kaya mayoknare amadi Assam Sarkar gi thabak amata phangdabagi phibamda leire haina wakatche asida haijaki haina Meghalaya Parisad asigi President Munis Ningthaujamna thadorakpa chirol amada khanghalakli
ngasi ayuk pung 12 makhai tabada Udharbon Kachakanti Mandir gi mamangda leiba CH Nepal singi yumga konana leiba dukan amada RSS amadi Bajrang Dal gi myoi singni haiba khara laklaga Nepal singi machanupada phubaga loinana dukan gi pochai kyasu amangata thogalamki ngarang Ayodhya da Ram Mandir sabagi urep uyung tambagi matangda RSS luching kangbu singna Kachakanti Mandir mamangda harauna law khongduna langkhiba matam aduda mafam adugi hek mamangda leiriba maitai dukan singa awai akhum tongnokiba adudagi haurakpani haina thaudoga sibu yangsinba chatluba Maifagi General Secretary Okram Lakhikantana phongdorakli Nepal singna Udharbon Police ta thugdogasi matangda FIR amasu pankre hairi adubu hojiki oinadi irang nemthakre hairi Maifagi Kasar Lakhipur Sub Division Masana Manipuri Lonbu Assamgi Associate Official Language oina lausan binaba wakache ama leibagasi gi President Ramnath Kovinda yohannaba Lakhipur SDO gi khuthangda pishinkre wakache asigi copy amamam Assamgi Governor CM amadi Director of Official Language Implementation Committee dasu yonanaba pishinkre hairi Maifa Lakhipur Masagi President Paunam Git Chandra Vice President Thoiba amasung Secretary Ranjit Ingudamsu SDO gi khuthangda wakache pisinba asida yauki Manipurda apunba confirm case masing lising ahumga chani taratret sukre haukiba pung kunmari asida miyoi chamaga kunmari positive oiki miyoi nifum doina discharge taukibaga loinana apunba discharge taukibagi masing lising amaga chamapan supna ahum sukre lising amaga chahum supna marina active oiri ngasi nongna miyoi amaso laikanaba ngamdana leikidabadagi laichadasna maram oiduna leikidabagi masing nipan sukre ngasi positive oiriba haibadi chamaga kunmari asigi manungda chamaga 15 na michamne masigi manungda kunma thoina mapandagi halakpani aduga marfu 13 na travel history laitaba miyoi singni matawasumna Manipurda nauna positive oikhalakliba miyoi sing travel history laitabana ayamba oirakli matawasumna travel history laitaba miyoi sing leptana positive oiba hengalaklabadi hauzik local transmission ni hariba asidagi community transmission gi thak iraina yawraklagani Maramaduna Manipur Sarkar amadi miyamna yamna cheksinba tabani hauzik Manipurda COVID ki oriba transmission gi stage asi yamnamak luba amadi sandokanba stage amadani ngasigi positive oriba chamaga kunmari asigi manungda CFPF ki personnel mapansu yauri State asigi nipan suboina laichad asidagi laikanaba ngamdana ngasi ayuk nongalamdai rimsta laikidaba miyoi asi chahi 15 khakta suriba Bishnupur district ki Phubala mamang laikaidagi pakhang macha amani mahaksu kidney gi anaba laiba miyoi ne haukiba thani gi mamangdagi rims ki nephrology department ta layengduna lairakhibani hairi mahak taekwondo gi national championship kayada medal na chingba lawrakraba haurakliba national sanaroini Panba yai mahakpu rims ta laying lamba doctor COVID-19 positive oirakpadagi test tawbada nupa macha asiga loinana mahakpu seba toriba imungi miyoi anisu COVID positive oire haiba khanglakibani Manipurda non COVID patient sing laying nanabagi hospital lairaktaba amadi laying bidabadagi miyoi kya sibagi mayokta maikai kya dagi wakat kya laklingai maraksida ngasi ayuk pung ahumlom tabada hospital singna mirai bibadagi tha surabi miron binupi ama laikidre Kanpatlui kamai kaubi chahi kunmuk surabi nupi asi none district ki manung chana puichi khundagine mapuroiba Rosan Balangna phongdorokpagi matungina mahaki nupi asi ihan hana Senapati district hospital da pukhatki adubu hospital asina Jenims ta refer tawrakpadagi Jenims ta purakhi adubu hospital asidasu doctor leite hairakpadagi Rims ta amuk pukhi Rims tasu doctor leite haina laying biu yakhidi hairi Madugi matung Imphal Hospital da pukhatpadasu thonglolambadagi North AOC da laiba Ras Medicity da amuk pukhatki Medicity asidasu thonglolambadagi Siza Hospital tamna purakpagi lambida mirolabi kanpatlui kamai laikide hairi Matawasumna laibak thiba thogdogasi thokrabagi matung thogdogasi gi matangda thigatnaba inquiry committee ama Manipur Sarkar gi maikaidagi semkibaga loinana state asigi hospital khudingmakna anaba khudingmak layingnanabagi akanba order amasu sarkarna thokre Chairagasida Babu Parada laiba CM Secretariat tangasi phamkiba cabinet mifam amana state pumbada makhatana chayol amagasu haibadi chatliba tha sigi tang 15 fawba natraga makhataba order ama thoktriba fawba total lockdown sangdoknaba sarkarna warip lokre
Manipur gi naat amadi saktambu malem gi thakta pukhatnabagi thodang lowgadoriba Manipur University of Culture MUC kangkhong chaibagi phibam da laktuna nongmagi phibam lusilakli English ngani tara mangada linkhatkiba university asi hokiba chahi haibadi English ngani tara mapanda leifam thokpasing leitabadagi UGC na recognition kaknanaba hotnakibasu leikrabane University asigi nongna changlakadoriba mahairoi singi maraibakna kadomdano hangladuna paliba lengaga sina MUC asida akhanaba mideng changbiduna University asi mutkhi kadabadagi kannana hotnabiyu khangen pham yoba ngaibagi thong tokpiyu sagun tokpham onthokpiganu hairaduna desamna MUC gi mathakta hena akanba mideng changlagani hiramasida lenga ki pukning chiksinjari haina mahairoi lup desam gi secretary cultural affairs surjakanta oinamna thadorakpa Chirol amada khangalakli Manipur Pradesh Congress Committee na Rajya Sabha gi mikhal ga mari lenana Congress ki MLA anida so cause notice thakiba adugi paukhum ngasi MLA anina pirakre MLA RK Imona haikibada Rajya Sabha mikhalda cross voting tawduna vote thadaba constitution amadi election commission na ayaba pi Manipur ki Congress Party asi ibobina luchingbadagi lekha tarakpani hojik fawbagi oina Congress Party da mahak adumak leiri hairakre aduga Okram Henry nasu ningthauda vote pikibasi chingtam anigi thabak tawba ngamgani khanduna vote pikibani mahaksu Congress ta adumak leikigani haina sengdorakre Mizoram da haukiba pung kunmari asida COVID-19 gi anoba case kuntraum doi phangkibaga loinana apunba confirm case masing chonga ga kuntra taret sukre ngasi nongna mioi ani amasu discharge tawkibaga loinana apunba discharge tawkibagi masing chaniga marfuni pan sukre chaniga nifuma panna active oiri leikidaba amata yaudri Nagaland so haukiba pung kunmari sida nauna positive case marfuni thoi phangkibaga loinana apunba confirm case masing lisingani ga chonga marfu sukre Chatruk ka marfu mangana naba phakre lisingamaga chanipan marfu tarukna active oiri tarukna laikidre Arunachal Pradesh su haukiba pung kunmari sida nauna positive case humpu manga phangkibaga loinana apunba confirm case masing lisingamaga chanipan yankhai manga sukre Chama subna mangana discharge tawkibaga loinana apunba phakibagi masing lisingamaga chani tara sukre Chatruk ka nifuni thoina active oiri laikidabagi masing ahumni Meghalaya da su nongna myo yankhai mathoi positive oikibaga loidana apunba confirm case masing chamapanga marfutara sukre myo taruk discharge tawkibaga loidana apunba phakibagi masing chahumga nifumanga sukre chatruka nifuna active oiri leikidabagi masing manga sukre amadi Tripura da su nongna myo marfutara nipan positive oikibaga loidana apunba confirm case masing Lising manga ga chatret nipu sukre humpu nipan na discharge tawkibaga loinana apunba phakibagi masing lising ahum ga chatret marfutara humdoi sukre lising amaga chanipan marfutara nipan na active oiri ngasi nongna miyo yamasu laikanaba ngamdana leikidabadagi apunba leikidabagi masing kuntrama thoi sukre ngasi gi oina India da Ojik fawbada positive case lising yankhai nipan ga chama marfumari phangkre masida state ahumgi report walibani punna lising humpu ngasi gi oina yauraba yari India da apunba confirm case masing lakh kun dasmik ani ama henkre total active case na lakh taruk dasmik sino mangani apunba phakibagi masing na lakh tarahumdoi dasmik taret mari henkre ngasi gi oina mioi lising nipu taret ka chamaga humbudra taret naba phakre Apunba sikibagi masingna lising nifuma thoiga chatruk kun taret sukre ngasi gi oina hojik phawbada mioi chanipan ga marfutara nipan laikan na bangamdana leikidre Aroibada topa pausingda Nonglai nungsit amadi atat akham leitana nong leptana chubadagi Mumbai da khusenggi isingi chaw thoktana mahosagi punsida achauba akaiba pikre Lakliba pung kunmari asidasu Konkon amadi Central Maharashtra region da ka hena nong chugani haina warning MID na pikre amadi CM Udhab Thakre na miyam da yum da leinanaba amadi yariba makai mapan thoktanaba haizarakre Panba yai handak chahigi nongjuthagi oina haukiba pung tarani thogi manungda khwaidagi nong tabagi chang wangkhibata natana khwaidagi kanasu nonglei nungsit tawki adubu mi sokpagi paudi thoidokpa laktri passenger kaya lambida panduna leikibata natana yum kai gari kaya su amangata thoki
ngasi nongalamdai Gujarat ki konung Ahmedabad ta leiba COVID hospital ama khanghowdana mai chaklakpadagi COVID anaba nipan sikre. Ahmedabad ki Shrey Hospital ICU department ta short circuit mai horakpadagi ngakpigani short circuit oirakpadagi mai horaktuna nupi ahum yauna COVID anaba nipan sikhibani. Panbayai hospital asida COVID anaba nipumanga layinglibani. Anaba ayamba police amadi fire department na kanbangam hoki adubu Shrey Hospital gi Director Thodok asiga mari lenana Ahmedabad police na phajinkre. Sushant Singh Rajput ki misigi matangda CBI na mahaki yanarambi Riya Chakravarti amadi miyoi mangagi mathakta FIR pankre. Patna dagi chatkiba SP hojiksu Mumbai da quarantine togduna phaduna thambagi moongda leiri. Supreme Court ki order BMC na ngakhide Sushant ki account tagi lupa crore 10 amukta da logthoki hairi. Masigi manungda Riya gi mathakta chingnaba midyang na yengnarakli adubu Riya hojik lotuna laikre hairi. अरोइबदा पाकिस्तान की जेल लैरिबा कुलभूषण यादव की केस की मतंगदा पाकिस्तान दगी करिगुंबा पाव अमत लाक्ट्री हाइना इंडिया ना हाइख्रे एक्सटर्नल अफेयर्स की वंगांगलोई अनुराग श्रीवास्तव ना कुलभूषण यादव पो अयेटपा अमदी अपनबा लैतना काउंसिलर एक्सेस पीगदबनी हाइखिबगा लोइना ICJ जजमेंट इंप्लीमेंटेशन तौगदबनी सु हाइख्रे नकलमरोमदा पाकिस्तान की अनौबा मेफ्ता जम्मू कश्मीर लद्दाख अमदी वेस्टर्न गुजरात यावहनबगी मतंगदना असिगुंबा मखलगी युमफम यावदबा क्लेम असिना क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म सिनदुना मफम कया पाकिस्तान ना कोनसनबा पामी हाइबदु उथोकचै हाइनसु वंगांग असिदा हाइखी ngasi gi oinadi Arambai News Guwahati da Manipuri Pao sandokchaba matang asta loisinjabga loinana amukassu hanna khurumjari.